Jambo asante. Ikoragna raha vitsivitsy atsika amin'ny raha mandalo zao amitsika amin'ny firenetsika zay. Eto aloha dia mamilaza anareo miarahaba félicitations ho an'ny zamabe Patrick Raharmanana zay lasa ho mpanolotsaignin'ny Premier Ministre. Aingane ho lava andro vilomagna anao zamalahy ary hitondra ny trakefa ny hiboatsika agnatin'ny fahasahiranana. Tsy hoe anao navy eo Messi na anao navy eo Zagnahary nino fa matoa loso mpanolotsaignin'ny primature na ny Premier Ministre zegny tsy ambanimbany zegny. Ary eto amaha zanaka Zafina Babomby anao, maha zanaka Diego anao, maha zanaka ny Mandritsara fatrin'ny région Sofia province ny Majunga anao dia andesiko ho anay jiaby ny fiarabagnanao mahavita hitondra amle volagnanao hoe vitatsika io. Zay ny amin'igny. Fa tsika ikoragna raha mandalo maventy mampignoignoigny atsika jiaby agnatin'ny Facebook to tamy kabaro ny zandrivavy zanaka anabavy asidy vavy ministre ny santé sy ny rano. Tsy hoe ny nandesin'ny zandroko ralako Fabra ny tsy ampy na tsy mety fa zay eto volongo aminareo zay telo lahy samy zanaka varatra na za na Joakimo na i mon frère Fabra zegny toko telo mamasakandro. Za matetiky mivolagna zay eto tsy mivolagna hoe zay tragnony jery na zay lapany fagnahy fa kosa ny hely anagnane ny hely hitane fa raha tsy mety na ny ratsy manjary magnitsy zay ary magnamia solution. Ya magnitsy atseniky zay mivolagna atseniky zay vo magnamia solution. Ke tam raha nandalo tam ranabavy managna munira docteur no ministre ny santé et de l'eau, solution direct amiako anao ranabavy. Aza miondriky. Aza miondriky. Anao tsara hoe niady na hoe nanakany ke iondriky non, aza miondriky. Atsika koa mizaha ndre regny goaikantitry ny politiky regny aleko ohatra ry Macron, ry Trump, ry Poutine sy ny sisa tsy voatanisa, misy moment ro mipaniky. Mipaniky ro apotony nino? Tsy mora mivolagna amin'io micro io. Za zoky be volongo aminareo 25 ans zanagna journaliste. Olona nampianatra za journaliste mbola velogno ry Rufin Rakotomaro. Ny formé za. Na zao diplôme journaliste za. Fa io
mivolagna amin'ny micro io ndre anao za raiky toujours foanao misy milasy elo hoe paniky elo hoe agnisan'ny olo koa nampianatra zany volagna tamin'ny asa fanaovagna gazety Antsary Tombokilahy Gilbert Rarin-Jatovo ary olo nampianatra zany teknika io resaka micro tekniky no audiovisuel io Tombokilahy Samira Bendrainy fa losiko razagna aby ro mirala mianaka fa zao izy magname courage anao za zandriko vavy zanako vavy parce que zany za taonao mira tonga amy zanako voalohany anao talagn'olonaka ameko fankerezana anao fotony niatriky olo maro maventy anao olo devanao teo tsisy olo mira tonga taminao ary tsisy olo ke hoe mba ataonao miramiragna kapasité aminao fa olo nariny anao olo devanao teo goaiky avitry za olo soja be areriky tsy mora mivolagna micro io ry avako masakeo mivolagna miboay eto olo mivolagna fa mora mivolagna micro tsy mora ndre fomba fitananao micro ndraiky fivolagnanao devant micro misy fomba fagnanaovagna izy misy réglage misy ny atao hoe balance fa anao koa fa avin'izigny anjaranao miregle en position hitananao ivolagnanao devant micro fa intsakeky devant olo maro maventy izy que de sénateur malio miteraky izy misy ny mananjafy hoe azafiko zigny elle est docteur matoa izy tafiboaka docteur mianatry izy na era izy fa atsika gasy baka problème tsika allo volaniko ny marigny atsika gasy atsika zatra ratsy io toetsegny ratsy amitsika hoe vangoa fa lavo hitanareo vaza ndre ro américain ro ndre ro européen ro maro amindroy ko tsy mahay volagna androy maro amindroy tsy mahay volagna andro masaky amy famatreto hoe fa azoko be fa mavany maro amindro européen ro tsy mahay volagna andro tsy amezako tsiny fôtony maro amindro européen io paysan ary ro paysan ro maro ny tsy mahay manoratra mamaky fa ro ndraiky mahay vola ro maharigny ny tiako aviagna zanako vavy Monira aza miondriky zanako zay zokinao zay ray mandrenao eto manoagnanao reharehanay managnanao baka aminay avaratra agny zanaka avaratra atsika anao zandry indrindra agnatin'ny fitondrany ty président Michael ty dikan'izay anao fleur ny gouvernement apetrako amy placenao anao zanao Monira kritiky io tsy alan'olombelogno atsika jiaby nahe nino ma diany Jésus Christ agnabony tany azovy nandefa Jésus Christ agnabony tany handray nino Jésus Christ navy tagnabony tany managna preuve anareo fa parfait izy tagnabony tany teto même io zagnahary io ino preuve anagnanareo fa parfait zagnahary atsika manompo izy atsika mavozo izy parce que tsy hitatsika maso
bonjour Raon. Nefa antsika mivola hoe raha tsy hitako maso tsy inoako. Maino atsika tsy mety maso Zagnahary nefa atsika mino Zagnahary. Ke zegny volaniko aminao zanako vavy Monira, docteur, ministre ny fahasalamagna, aza miondriky. Tsisy olo nateraka n'olobeny ke direct izy nahe. Miboa eto. Même sourdoué regny, même savant regny, mbola nianatra. Ary nandaly ny fianaragna maro, izy vao navy savant. Niegny tamin'ny fiainana maro, izy vao sourdoué. Ny tiako aviagna aminao zanako, hoe aza miondriky anao, ameko solution anao. Io solution nampiasaiko. Za koa fa nampianarigny tagnatin'ny école niofa upagnano gazety de hoe misy raha namieny Rufin Rakotomaro za, même namieny tompokila Gilbert Andratovy za zanako Monira docteur, mampiasa pyramide inversée. Tanao pyramide igny izy magnakaragny aotongilana izy, tendrony maragnitra igny ataova ambany. Nino antony? Anao koa andeha agnaty discours na anao andeha hagnano kabaro amin'olo maro na amin'olo maventy, mampiasa pyramide inversée. Ino antony? Le araiky tokony ataonao farany igny ataova voalohany, ary le araiky ataonao voalohany ety ataova farany. Tsotra, simple. Ny tiako volagny zegny zanako docteur Monira, amin'ny magnaraka za tsy mivolagna zay telay tragno jery lapany fagnahy, fa ny kihely anagnanay ampitainay ho anareo zay tsy mahefa mikabaro io tsy mora. Discours devant n'olo io tsy mora, ary surtout ke anao tsara nagnano izy fa sambany anao nagnano izy, miboa eto zay olo mivolagna fa jo izy namboty izy ke mavita, tsisy défaut. Ndre zay magnano live eto, fa 6 ans nagnanaovako live, za tompony misy moment za baka magnano izy eto igny, za tompony tandre igny miconcentre, hitako zegny misy défaut, zegny tokony amboariko amin'ny magnaraka, zegny hoe. Fa atsika gasy, atsika zatrany hoe tindria fa lavo. Ndrezany ka tsika magnano spectacle na hoe magnano fête des écoles, nagnano raha tsy nety izy, mba nagnadary zany ka ny hoe igny tia agnano izy io. Tanaro le toetsaigny tsika mihitsy ny fa voa. Mentalité zéro. Hitanareo reo vazaha reo, maro amindreo tsy mibolagna andreo nefa reo vazaha. Fa anao le ngozy, joby, métis nagnano volognandreo, jamais reo mitokiky anao. Contraire reo micorrige anao moramora. Fa atsika ndretsika magnano volagna atsika, za zio za ny découvre à Madagascar nambarako taminareo tamizah mbola journaliste ta Madagascar. Ndrenareo sasany misy mivolagna misy agnarany tanàna tongon'ny Zokibe zay moa Madagascar eto, maro aminareo tsy mahay zay. Ary maro amindreo journaliste mivolagna fa hoe journaliste reo Madagascar, misy tanànan'ny Madagascar io tsy haindreo aby. Fa za tsy mahay volagna andreo. Za zao ndeha lefanao Toliara,
tahena izako volagna toliara après 10 ans 5 15 ans 20 ans toliara baka za mahay parce que mirépété agnatin'ny sofoka isan'andro miaraka miegny amindreo sud za azonao ary atsika koa mangala ono mandiniky atsika Madagasikara atsika malagasy atsika tseniky nisy dictionnaire côtier naboaka atsika hoe dictionnaire gasy mivadiky volagna vazaha mavandy aboa eto hoe baka côtier toujours volagna andro Tananarivo igny mivadiky volagna vazaha nefa natsika côtier maro écrivain maro mpanoratra fa magnino atsika tsy maboaka dictionnaire atsika koa nefa ny reto ratsotsiky reto le merina reto ro volana fa Madagasikara malagasy araiky fo fa ro anao koa amizay le raiky boky même pas 200 pages hely igny fianarany reto vazaha étranger volagna atsika gasy presque volagna Tananarivo fo agnatiny za 17 ans 15 ans 15 ans za nipetraka nianatra ta Tananarivo tsara nataoko nagnano volagna andro ratsotsiky io agnatin'ny klasy za magnano volagna mazanaka avaritra za parce que za fier amy Tananavioko fier amy langage naka za nianatra tapeflo teo misy amizay za tsy hanongy nagnaranazy prof de science lay mipetraka ary ampeflo cité ambadiky ambony bidokany eo izy koa izy mitandregny za zao eny za volagna izy zay roe koa fa cours de science zay roe tsara tsy malo parce que forceny zany de agnano volagna ny ratsotsiky nambariko madamo ao pourquoi manareo tsy mila maheno nakafa za mila magnano nareo tsy marigna aminaka volagna za boka maditry za misy lohanaka za samy nianatra o za samy baccalauréat samy mahay taratasy filière tsy mila rango izy mikôle zasika samedi parce que les sciences ampianariny za amy volagna ratsotsiky za mamaly izy bako valiako amy volagna avaratra io tsy mampifankazery hoe nefa raha volagniny raiky fo pourquoi naka aletiky fa nazy io za andraindraigny tsy marigny aminaka baka zay zana atsika samy malagasy olo baka sud zao mikoragna aminaka eko raha volagniny fa za tsy mahay mamaly volagna anazy valiko amy mahazanaka avaritra za pourquoi izy maharaka fa magnino anareo Tananarivo magnasary magnary jery raha zegny misy andafy eto anao mahita ratsotsika aby reo amy grand surface na anao mahita ratsotsika aby reo quelque part andafy aty reo tsy mivolagna aminao reo gasy vitsy mba magnano anao mbola tsara na miaraba anao ro maizy le aratsy anjery aratsy ampagnahy zegny volaniko hoe atsika voa ato anao karaha ataoko volaniko za 15 ans nipetraka tary nianatra tary za amizah ratsotsika amy lalabe direct zay boka fikainero io taro ratsotsiky na hoe direct no misorandreo ro fa reo jamais de agnano anao corial mbola tsara jamais za koa tsy mikatsiky koa baka mais raha zegny misy mindao anao amin'ny ambassade eo na volaniko teto raha zegny anao mandeha amin'ny ambassade eo anao côtier anao tsy asiandreo blé na eau de javel normal atsika côtier na dosindreo amin'ny ambassade eo mila ratsotsiky fo maintsy malama ozy izy mibetsileo anao koa fa tsy maintsy malama tsy ratsotsiky anao tsy miasa amin'ny ambassade zama
Kocherano nommé par l'État. Ah, za tsy mitsitsy ny volana. Za tsy mitsiko. Donc, za nianatra nampianariny. Zanako vavy, anabavitsika Monira, docteur igny, nianatra nampianary izy. Zo anareo baka kaza mampifangaro raha. Zay ny problème. Tsika volaniko hoe, atsika côtier, tindria fa lavo. Atsika tsomba hoe, avako ty lavo hoe, ariniko. Non, avatsika igny lavo, tindria fa tovy mina fatiny. Toetra igny tsy manjary fa ova. Anao maregny borizany mikoragna amy zanakandro. Do la fa atsika côté mikoragna amy zanakatsika akoatsa sarazana sa baba sa reny. Zay fora regninao atsika côté. Tsisy mba hoe ke hoe za ty koragna mba raha matotro mba raha pare. Non. Za baka amy Facebook io. Zava amy Facebook. Anareo maregny borizany famaly amy Facebook. Anareo maregny Betsileo famaly amy Facebook. Non. Atsika côté ary indrindrandrindra atsika baka varitra. Fiera itsika mifangasasa. Magnanteny tsy manjary amy Facebook. Ihira tsika tsisy pare. Oui, fa za chanteur, za chanteuse, za mihira. Tampoky tandrignasanao irandro bako magnasasa. Atsika bako volana fa hoe, borizany miantra. Ben oui, ro miantra. Ro mampianatra zanakandro. Alondro lavitro ro mihina sabeda birano. Zanakandro miantra tafiboaka. Fa tsika mila mendo, mila kabaka couleur. Ino makabako? Tsy vaky miaro felo mafana. Sala, fa zegny koa zala. Soma tsisy raha hafa. Ovaly toetraigny avako aby. Bonjour. Ova toetraigny tsika. Normal amizay tsika zo. Idirandro tanànatsika, idirandro fombandrazatsika parce que tsika couillon. Atsika couillon. Zay tsy faly mamaleo za. Mianatra audiovisuel za. Izy koa zahavanareo vidéo igny. Ampidiana intsota tsy lera volagny madamo igny. Zanako vavy igny tandrignasanareo. Fa le pose ny vidéo nani. Montage. Fotony nagnino. Zahava boka vidéo igny. Nagnino tsy le kabarinazy entier na lefandro. Fa le la même chose igny. Routine. Andesigna ino. Androbatagna jeritsika baka varatra. Parce que atsika endro fa atsika couillon. Zay tsy faly mamaleo za tsy mijery. Nde atsika samby atsika fo. Tsy fankatia. Za zio andeha tanàna agny. Za navy agny. Za ivola. Tsy maintsy misy volagna fa za latsa. Ino ataotsika? Io hoe niany fona andeha andafy. Magnano sary volagna vazaha. Magnano tsy me volagna gasy. Tanareo le toetray. Tanareo le mentalité. Zéro. Or anao koa mahita ro vazaha aby ro. Étranger aby ro mitsikagny. Tsisy volagna tiandro ary hitandro malaka amindro mandilitra volagna tsika baka digo. Province baka varitra. Manova statistika anao ro kofa matra volagna zoko be. Ngeno andafy eto. Volagna digo tiandro. Fotony volagna tsika
misy vazaha fo agnatiny ao. Mavandy hoe za sakalavany Ankarana, za sakalavany Ambaribe, za sakalavany Diego, nino etc. Mavandy izy koa tsy nandatsika volagna vazaha agnatiny frazinany araiky. Na ino tsy tokizatsika izy. Zegny ane naviako matetiky ny volagna teto mivantagna amin'ny ministry ny fampianaragna za. Ampidiana fiteny-paritry. Zay taloha koa niagnano fiteny-paritry. Taloha nisy Josimboty amin'ny tenitsika baka avaratra. Anao zao mizaha Josimboty volagna vazaha. Na ino ma nandeha atao volagna vazaha? Nefa ny titranany ataonareo hoe Josimboty. Mba mbarazay azao vazaha agnarany azao agnarany vazaha Mboty. Nandeha atao volagna vazaha. Tsisy maratsy izy. Fa alohany anao tenin'olo, ninao tsenika andrandraha. Anagna fierté ninao. Fa iny mahano anao. Zaha teto. Lelako tsigna aminao zandroko koto lela Maitsambo. Zaha baka koto teto ny volagna tsika baka vatra. Malagasy karaha tsika koto. Elako tsigny zandroko tsoko anao délire koa iny dijongy. Nareo baka vatra zalahy. Tanao, ndre accent fagnanaovany izy fo tsy aminany. Fa izy magnano. Parce que izy gasy. Mbola regninao hoe misy tonalité ny région Tamatave volagna ny koto. Zana mali izy tsotra fo. Nataoko volagna Diego, bonsoir mon frère. Nataoko volagna Diego mazava. Na ino nazo ny volagna anaka. Na ino izy bako izy namaly. Izy namaly bako namaly amin'ny volagna malagasy officiel. Za tsy niliko. Za tsy wawawawa. Fa leniny hoe anaro Diego karaha zay. Iny namaleko izy. Tsy midika hoe ka za tsy tiako. Si gasy karaha zay iny. Za tsy enky nagnavakavaka gasy tsy tiako gasy regny hoe talako. Non. Anao koa fa haiko gasy anao tiako. Ke volagna ny zanako vavy Docteur Monira aza menaro tsigny izy. Aza atao tindria falavo izy. Arema izy. Mba dinianaro koa. Ndre nareo fa antragno mikoragna amin'ny babanareo, mireninareo, mitadinareo, anareo mipaniky. Surtout koa baba zay nametraka question. Mavandy azao tsy mipaniky tamin'ny babany tarimy izy nagnapetraka question aminany. Même mamatsika reo. Mipaniky. Parce que micro io tsy mora. Tsy haiko, za koa diso atsenareo. Magnotania zandrilahy Joakim anareo. Magnotania zandrilahy frère Fabaranareo. Mahery fivolagnana eto. Masaky miboaka eto olo mavita raha ataonay telo lahy io. 7/7, 365 12 mois. Bla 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 eto. Tsy vitan'izay manoratra koa zay eo. Ke intsakeky. Des milliards et des milliards peuple de monde entier mitandregny zay telo lahy. Tavoboaka nefa. Ke intsakeky. Zanako talagn'olo miratao aminazy io volanko aminao. Oui, izy farany zandriny agnatin'ny gouvernement. Atsika tokony fiera atsika baka avaratra hoe mba misy zanakane, zandrine, asidine, ravavine, nabavine amin'ny gouvernement. Toanane zala. Fa tsy zegny ataotsika tindia falavo. Toetsaigny tsy manjary. Ova fa ratsy. Atsika ne ratsy raha mazatry. Ova fa ratsy. Ke mipody aminao za zanako vavy. Ataova raha nambariko anao teo hoe
anao koa fa i discours ikabary nandeha tourner nandeha toujours ataova ny papier hely hoe pyramide inversée. Ino rano divolaniko za ko avy androy agny, ino rano divolaniko za ko avy Tamatavy agny, ino rano divolaniko za avy Fianarantsoa. Fotony ino zanako docteur Monira comme gouvernement zahava place no io tegna place dure mavesatra na andafety. Parce que ministre de la santé zany hoe izy karazagna fofokagnitsika 33 millions jiaby io. Izy fa tsy zegny atsika ataova volagna henao zalako fa tsy henao volagna mais non aitsia izy aitsia eritrereto 33 millions tsika izy araiky ministre de santé à part les branches du ministère anazy 33 millions tsika volagno. Ino nandalo tamin'ny Covid-19 na io ministre de santé nadosiny raha Jojo Côtier zigny or raha nivolagny docteur Amady igny marigny ane nefa nadosindro izy. Ina nataotsika Côtier karaha izy afanaoko izy nehaneha loatra baka ziny. Tanaro le toetsaigny anareo ndraiky nahita ratsotsiko reo mitokikina amandro, anareo ndraiky nahita ratsotsiko reo mifagnambany karaha tsika. Atsika samy atsika mifagnambany. Raha zegny misy antsika Côtier. Ova toetragnitsika fa tsy manjary zala. Tanareo teto elako tsigny manogno agnaranao ndraiky zama Joma Baban Soraya nagnanatra nareo jeune tafara mihira reto izy fa tsy mety fa manovafy namana. Za nahita olo sasany nagnano commentaire nagnano ita ai fa soara dada io tsy me place nany mila mivolagna zay koa. Tanareo zegny fa soara dada io tsy me place nany. Azovy masaky za tsy masaky mivolagna hoe amin'ny fotoagna atsika miaigny zao io 21e siècle zao hoe ka atsika Madagasikara misy mpanakanto hoe managna mpihira. Non, managna blabla maro atsika fa atsika tsisy mpihira. Tsisy mpihira atsika azafady fagnasasagna ty hira. Tsy vita amin'ny Facebook eto mifagnasasa amin'ny hira koa fagnasasa. Aiza le kolotsaigny, aiza le culture. Atsika varatra amiko fa tsisy culture. Zegny avy any tanomasigny tsika diavy de adiavin'olo parce que tsika tompony mandora matsilagny. Zegny avy any raha tsika diaby egny alelen'olo raviraven'olo pour rien parce que tsika couillon. Za tsy tragno jery ni zandriko Joakim ni zandriko frère Fabre ary zay tsy lapa mifagnahy fa raha koa mety amezane solution amiane solution. Zegny aviako niany nitsangana volagna zanako vavy docteur Monira tsy mira anao docteur tsy mira anao mikoragna amin'olo maro ndraiky anao mikoragna amin'olo agnatin'ny kabinenao olo avy andeha hita aminao ni olo araiky hoe dia araiky
facile anao mikoragna fa anao soja be devanao olo materaka anao olo mavita magnano anao ô zafiko mikabaro anao io non boko sary iny volango aminareo montage zahavanareo raha zay fa famareto olo famatraza amizay fa za ndraiky antanky zazo be za mitoraka voninkazo tsara fiertenakany nagnanaovan'ziny fa tsy barakanaka zapaka vatry contraire fiera za hoe nagnano izy nivolagna izy fa nirobatiny le raha zegny anevianeto sanandra mivolagna surtout za matetiky mivolagna zio ty fa tsisy gadregna mivolagna magnino atsika jiaby tsy mivolagna eto voilà nazony traky anizy igny tsy haiko na hainareo iny dikany traky TRACK nazony traky izy igny normal amizay izy mipaniky magnontany anareo zokizokytsika pire aby reo karakôry ataondreo mira agnabo re système nambarany Gilbert Raranjatovo za ambariko anao raha nabavy docteur Monira anao koa fa mivolagna amin'olo maro karaha regny na olo be karaha regny zanako docteur Monira anao ka za mizaha le olo amfasinao ambany io va loin alifasa lavitry au fond agny masonao fa anao koa izy ale ambany masonao io anao panike anao panike io nampianariny Gilbert Raranjatovo za pe à son âme io rifin rakoty maro mbola velo zegny nampianarindreo za micro io volagnindreo taminaka ataova karaha le olo mitandregna anao antragno anao koa fa mivolagna amy micro azo atao devant vavanao ro ataova ambanimbany parce que izy devant vavanao igny migenenao déjà 1 et 2 mampijaly le prégler son étroit amizay anao direct miboaka mare raha io migene sofin'olo mitandregna anao en face zegny aveny les professionnels koa mivolagna amy micro toujours ambany karaha io anao boko koa magnano interview azo atao devant nany karaha io micro misy journaliste maro magnano zegny za toragna tokiky ataova ambany vavanany io tsy le vavanazy io mivolagna ny important fa raha boaka ny vava igny mila tandrignesany vahoaka ke farany koragnesiko anao zanako vavy docteur Monira aza miondriky mitraka zandroko mitraka zanako mitraka sidy vaviko za tsy tramonjery za tsy bibliotèque za tsy maison d'archive fa anao koa tia koragna resaka raha karaha regny aza misalasala midriky ampe aminaka zandroko vogny za mpianatra anao agnamenao solution za tsy mivolagna anao tsy mahediko fa ny hilanagako ameko anao ampianariko anao zay fo système ambariko anao hoe zoky be nagnambara za koa fa hikabary na hoe za gnano discours pyramide inversé le raha tegna mila fognosinao igny ataonao voalohany ke justement zegny eto baka nivolaniko ro ramo hoe aza mizaha olo devant anao io zava de loin alifasagny abima-pe agny masonao aza zahavagna laharanazy misoranazy tsy miragna anao mikoragna amin'olo araiky ndraiky anao mikoragna 2 milliers wala anao mikoragna amin'olo 50aine tsy mira avako
fa izy ambarako anareo zegny verifienareo boka vidéo fa montage za misy côté izy mitraky mipaniky fa montage izy fotony place io maventy volaniko aminareo koa ministère 29 reo io ministre ny santé io tegna place stratégie ny gouvernement manontolo eritrereto santé ny 3 millions 33 millions population ny ministre araiky plus le ratsy mandrika anany le branche nany amizay Paris district province nino tsy mora ke eto zanako vavy asidy vavy olo mitsikeranao eto olo tsy tera manjary fa za zoky be fiera aminao zanao docteur Monira fiera za aminao parce que anao nagnano azoma olo atsika olo be tsika taloha mivolagna karakory miboa eto olo mihina ke tsy latsika potriky miboa eto olo migakarano ke sominany tsy leny donc la même chose amy zanako vavy docteur Monira anabavitsika asiditsika havatsika toanantsika riavako aby do ministre ny fampianaragna ampodiana fiteny party fa aza atao tokana ny fiainana malagasy roapolo managnamby ny foko zegny raha angatako aminareo ministère indrindra fa ministre ny éducation fampianarana ampidiana fiteny party idika amy politika itsika idika amy raha politika itsika satria maro ny tsy maty voalavan-kibo miboaka ary ny maro koa magnano niany vo mahay lalagna misy lalam-pandrenagna zegny misy tsy haiko nino fa zao izy ialako tsigny za koa nongo nagnaragna an'olo eto tongonoko agnaragna an'olo eto fotony ndre mitandrigny izy ndre mizaha izy tsy haiko anareo fa za personnellement izy alahy farangoela tsy natiavako izy tsy haiko zegny député baka io solasola loha igny tsy azo fa mila vonjy Philobert tsy haiko na fa nahazo vonjy izy tamy raha Jojo na tamy raha Vatomanga tsy haiko izy na tsenky nahazo vonjy fa za namenao vonjy fotony vonjy ny zokin'olo jiaby fa tsy hita nandeha eo mbola quelque part fa honorable député mila vonjy Philobert misy volagna zegny amin'ny ankaragna agny olo koa fa sola fa bebe ny natao donc afa nisinisy ny nidriky amy kabeso fa iza laty tsy haiko izy io donc tsy maty voalavan-kibo tsy haiko izy hoe magnadigna ny tantaran'izy tamy fitondrany raha Jojo ny anakavy sy ny forongony ka miaro ny rambony tsy ho tapaky izy fa za nandiniky ary za fa navonivolagna teto misy amindreo mpagnano politiky tsika reo volaniko aminareo tsy mahay politiky zegny fa hoe
za politicien atsika magnontany am'izay politicien ino maro apetrako aminareo fagnontaniana politicien nino ro za aloha tsy mahay hoe ino ma politicien ro fa raha hitako hoe ro koa fa tapaka sotro tsisy tany nanana ro moagnoagnoagno tapaka sotro boka rozy io fotony nino babandreo migadra Maurice zamandreo nilefa agny a Dubai agny talagn'olondreo premier PM intsay Christian Tsientany misy izy ro amizay magnasary farany memvolagna aty lalagna za misy fagnontaniagna apetrako aminao honorable Milavonjy Philobert 16 ans nareo teo 16 ans Rajoelina teo mba mbaraza kony niny raha tsy skandaly ta Madagasikara ke tsy niany Rajoelina na Razozo ino raha tsy nidirany Ravatomanga koa raha fa idirany Pesosy Madagogo ino raha tsy nisangavignanareo politicien indrindra fa nareo reto député reto magnandinta koa fa avy 5 ans fifidianana anareo mivadiky palto mivadiky veste mivadiky chemise mivadiky zegny hoe mivadiky aty ankadalenareo vahoaka mifidy anareo mba azavy aminaka koa raha zegny honorable député Milavonjy Philobert nagnino ro olo reo teo anareo tsy nivola hoe amisy lalagna fa tsy mety raha nataonao fa niany anao sy aty amin'ny vice président ny assemblée anao mahay hoe fa misy lalagna ko nisy mpitondra nandia lalam-panorenagna zegny nandika lalam-panorenagna zegny tagnatin'ny 65 ans amindreo président Tchota ny fandimby teo nanomboky 2002 Marc Ravalomanana-Tondra jusqu'à navy Rajoelina navy Ernaljon mampianagna ny pody Rajoelina ro telo ny tegna mpandika lalagna ary nandika ny lalam-panorenagna valia zanao koa fa matra zegny honorable Milavonjy Philobert fa niany izy tsisy tokony raha agnagnana ny président teo aloha za koa nahita ny tany nisy disky 45 tours saondra ndraiky tara igny nataoko cadeau de Noël taminao honorable Milavonjy Philobert parce que ambadiky saondra niny fatara anao ataova mise à jour tseny dossier aminao nagnino tsy sakinareo boaka dossier ny boîte de rose ta Singapour anao koa mila raha marina nagnino tsy sakinareo boaka volamena ny vadiky vy azovy teo premier ministre Tsay Christian nagnino tsy sakinareo boaka fitateragna volamena nagnasarina agnamboatra lalagna ambily be ve maro io aboaka anareo zao kaza mivola aminay fa tsy nahe raha zegny ndre zay vahoaka fo nahe vahoaka ny bitseka jiaby mahay hoe isakaly andra misy hélicoptère miwawawawa amin'ny faritra ambily be bitseka niany anao ty volagna aminay hoe fa izy tsisy raha nataony Milavonjy raha Milavonjy anao de fasa vonjy aza magnatoetsaigny karaha zegny frère
aza atao toetsainy karaha zegny. Azo mpitondra fanjakagna nampigatra olo maro indrindra teto Madagasikara. Koatsanareo ndre olo magnano karaha ty gadrenareo prison lalagna zegny midika nino karaha ty asa avy aminakabaka nagnino zany igny gadrenareo nampitsanganonareo devant tribunal. Oh, mila vonjy Philobert. Nagnino anareo nampitsangana témoin tamy zoklare mandreny Roly Mersa izandrely iny fa mivona fa aha i tsisy raha nidira i tsy nagniraka zay. Nagnino Roly Mersa mbola nigadrenareo. Areto za magnambaranao honorable io boka mampabelo anareo amin'ny député ao honorable anareo ty anareo tsisy honorable député jiaby anareo na vavy na lahy que de mafia anareo tsisy velo-tegna anareo zalahy ndero amy Sénat ao même chose velo-tegna carrière anareo ao politique mamadiky palito. Mangotany anao za Philomène, tsy haiko Philobert, tsy haiko Philonino anao nata philosophie. Azovy aminareo magnasaky magnaboaky dossier nanabaviky nigadrenareo nivonenareo tamy prison. Ary tamy fotoagnan'izao vizy na tamy prison fitondragnany Razozo zay solelahinao io. Tsisy olo tsy amorongorongna anareo dossier mitondrasanareo teo. Niany anao mbola proposition napetraka ny ranabavy faniry soa anao fa wa avy amile volagna andrazagna hoe gisalahinao maketra anao nga anao ny mangalatra koa ny bevava. Aza atao karaha zegny zala kofa nagnaratsine tamy tanindrazagna anao nandafy tanindrazagna anao nagnodikodigna repirenena anao tribunal miambigna anao trangony zamanao anao mandry fa tsy hoe ay arovagna fôtiny izy Sarkozy koa président de la République de la France aia Sarkozy zao ia bracelet amy cheville migatra. Izy koa izy olona dio nagnino izy nilefa valeboka mila vonjy Philobert nagnino izy nilefa izy koa izy olona madio. Maro taminareo mpagnaradia Razozo ne tsy nilefa fa nagnino izy nilefa ary izy nilefa sitrika agny hélicoptère mbahoaka nitafy bahoaka nandehanana Sainte Marie agny izy naleny avion transat ny la France op izy a Dubai. Mety aminao zegny logika aminao zegny nabadoenao nigadrenao nivonenao ny vahoaka amin'ny raha n'importe quoi anao boko mivolagna fa efa mety nataony ranjery fa tsy tokony enjehana enjehny lalagna izy. Enjehny lalagna izy e. Mety aminao nataony lanitra rakotomanga tatambodiondry avec signature et titre en tête ny assemblée resaka iny palissandre tambatondrazaka normal zegny aminao fôtony olonareo. Azafady aminao député mila vonjy fa tsisy ambela bory karaha io eto. Oh tsy maintsy mandalo amin'ny assemblée mandeha amin'ny ACC manontany anao za honorable député mila vonjy Philobert mba ino dossier navy amin'ny ACJ
haute cour de justice naboakanareo. Mba ino dossier navy amy Bianco correctement mikasiky fitondragna jiaby mifandimy teo naboakany Bianco. Tsisy. Azovy ny volagna ty taminareo to. Rehefa namany mpangalatra dia mpangalatra. Azovy. Tsy milanjagisy raha olodiny. Azovy ny menasy. Prof ny EPS, éducation physique, tsotreno koa EPS. Andry Ratsivahiny, député na Tsimondrano. Na ino izy ny lefa? Izy io amizay nipody amin'ny assemblée eo. Misy raha nataonareo izy? Fôtony zanany misy problème de santé, ny EPS no anohaninareo manta. Logique zegny, nety zegny. Miaratsiny aminao, monsieur le député, tsy mahazo vonjy. Asa reprepegna vahoaka, anareo teo nampela ny vahoaka anareo ny asa. Anareo namorogny dossier-n'olo, olo magnampy publication jirama matimaty, igadrenareo moronganareo dossier, vahoaka nanginy fo. Niananareo toja mariny, miaro ny dahalo, miaro ny setoany ny Mahamay. Misy raha itsanganana fa kaza magnano avocat de diable mila vonjy Philobert. Nadosinareo DG douane Tamatavy. Nefa n'izy izy io ty volagna, na ino izy io tsy ataonareo enquête, Bois de Rose ta Tanzanie. Ta Mombasa tseko ta Mozambique. Anao koa un vrai député magnano hoe enquête parlementaire. Atao enquête parlementaire dossier ny Bois de Rose. Fa asa atao rabika mitrotro ny kely tsy manatsiny arivo gadrenareo. Ny mpanapoka Bois de Rose gadrenareo, fa ny mpagnondrana ny mpandafo. Nandeha ia. Tsy mpitrandraka volamena ny gadrenareo, fa ny mpandafo nagnondrana. Natao ino? Tsisy. Anareo ne zatra mangalatry. Mampabotry firenena anareo mpagnano politique. Indrindra fa anareo député reo, parce que anareo tsisy velitaigny mianky amin'ny fiainam-bahoaka. Miamby ny vola baka amin'ny vahoaka, magnefa impôt, magnefa droit, magnefa nino, igny ifanganareo, vahoaka bako ataonareo tsindria falavo. Azafady tsy mamango amizoko be. Izy ndraiky ty hoaniko mata, ziska mitaolagna anazy. Mifody fava fo izy. Zoko be tsara andefitra aminany. Normal, logique. Raha nabavy fanirison tant qu'izy ministre en justice, asanany io. Izy niantra momban'io. Diplômé momban'io. Fa anao nino? Avocat de diable. Magnanova karaha zoko be. Za zao nde koragnesinao justice, ino raha comme justice. Ino raha comme justice. Za koa ndelefanao amy jirama, na za ndelefanao amin'ny électricité, agny eko, parce que agny diplôme d'état naka. Fa anao, nino raha enao amy justice, nino? Magnano avocat de diable eto. Na mampangalatra za mampangalatra, tojo anao mitragnony zamanao ary, alazolo ho zay avaratra ay. Anao koa olo madio tsy tokony lefa baka. Nagnino avanareo jiaby député lefa regny jiaby nipody eo, na ino tsy samboriny efa njakagna zo io. Parce que zay tsy managna toetry ratsy karaha nareo. Ziny koa nareo tamy fitondragna zo io. Reo député nipody mivory eo zo io. Fa ena samborinareo nataonareo lazony.
ndre olo mandeha vacances tamy fitondragnanareo teo, olo mandeha vacances magnano publication izy l'aéroport samborinareo karaha raha nazo vadiny madamo normal aminao igny zala anao zay karaha mba olo be ety anao io fa zo zegny rehefa nareo de relovy fa rehefa vahoaka de vorondolo samby vorondolo fo tsy mandialy io ambila justice agnano ny asany firy aminareo député to nagnaratsy nanjara ny samboriny natao enquête misy enquête parlementaire mba valia za député mila vonjy Philobert ary anao koa agnano karaha io vonjy tsy ho azonao ndraiky ty tsy ho azonao vonjy io eko aminao anao mangina anao ndray tatatata ambila justice agnano asanany karaha nataony vahoaka teo fody vava na fodinareo vava nangigny anareo nagnano zay raha tianareo natao zay raha tena ondrana anareo masaky amy famatranao député mila vonjy Philobert za zoky be nagnaboaka sary igny teto sambondreo Qatar saoudien regny navy taminay Tambaribe nisakanagna lalagna jiaby manomboka amy banque centrale ny Ambaribe jusqu'à Tamport camion frigorifique feno volamena ny tatry izy igny Tamport na ondrana izy igny agny sambo mbola famatra anao zala mbola madio rajoel anareo bokoa nagnasary vandivandy tanosy be nandeha nagnanaovanareo conseil des ministres agnatin'ny banque centrale nosy be misy gymnase nosy be misy espace na igny tsy nataonareo tamy gymnase conseil des ministres anareo na igny tsy nataonareo tamy la mairie ko misy sale fa nandeha natao amy banque centrale conseil des ministres wow bravo parce que nareo volagna zay Ambaribe bady zay nianatra zama misy olo be nay zay pe asonaminy volagna 50 vanio izy zato babaky zay nampianarin'olo be nay raiky zay mandriam-piadanagna izy 50 vanio izy zato babaky 50 vanio tsara niovake 200 babaky ao 50 babaky olo be nay nagnambara zay zegny isaky izy kabary i discours na ia 50 vanio zato babaky tsy haiko hoe anao dikan'izegny mila vonjy Philobert fa aza diranareo problème justice bianko fa tsy agnano asanany paky fahitanareo edy izy ry paky do tsy haiko paky ny labiera zay olo tia tsaraigny zay tsy tia tsaraigny atao dossier classé normal raha nabafaniry so mitsanga amazy ministre ny justice izy raha nianarany fa anao nianatra nino ambarazaboka ino raha momba ny lalàgna justice nianaranao anao mba karaza koa ane agnano karaha volagna ny madame sawa izovy tsy haiko saondra tsy haiko Sandra tsy haiko izovy amy Jirama n'importe quoi miombokevitra amin'ny député de laquelle za hoe madamo igny mamango raha tsy manjary izy igny miaro ny tegnan'izay izy de efa ministre jiaby eo izy manareo mivolagna mpiasany Jirama jiaby eo vo vidinareo vola matoa raha zay niboaka ny poely mpiasany Jirama ao misy marary hempaka tofoko amy raha ataonareo tsy ndria falavonareo ty mivoleza zala tsy tianareo boka fitondragna ty iova agnano raha tsara safia korotagninareo mandaly fitsaragna izy ndre za koa fa niry so fa nataoko edy mandadare zegny za mijery anareo.
io boka ne zao ny mary le pisolelaka ne zao mivolagna wa parce que tsisy tany sololagna tsisy tany inanagna folaka sotro mikovika amy tagna amizay giaka rano ily za giaka ronono azao managna constitution de 2010 tsy anareo nagnino diadiavinareo nagnino dikidikavinareo anabaviko ny donia nandafy tany nandravagna tany nandravagna tragnon'olo non niary vahoaka Baribe izy nefa ny raha nataonareo izy mila vonjy Philobert nampijotsinareo manonga mijotso l'hôpital B 1855 l'hôpital B 1855 paf nivonenareo izy tamy prison telo andro après izy mody natsakanareo baka atao efa naty tamy lalagna azabadoegna zay nagnino zay havany nangataky izy atao evasany tsy namianareo niany babanareo migala Maurice ke tokony atao evasany fo iza Maurice fo nanasary adala zay boka koa za fo Maurice ambila prison izy adala magnano karaha la olo ta Majunga igny isan'andro mikovoky taitsako mikovoky nino ambila prison izy adala raha tadiaviny Zagnahary tsy ambigninareo niany ambigny vahoaka mareza la anabaviko ny volagna mahery ny amare voilà izakeo izy iny tsy mikoafy qu'est-ce en place no c'était un vice-président amizao fotoagna zao anao tokony miambigny atseniky ny raha mipoko fa anao kaza magnano avocat de diable zala anao député fa anao tsy avocat donc anao mety mapaza atreko ananasy fa anao jamais anao ho avocat zegny donc mety aminao mapaza ao voantango non mais tsy ambelanareo olo miasa anareo nambelan'olo 16 ans nagnano sitraponareo plaisir anareo vahoaka nangingy fo raha tsy hainareo ny 33 millions population ro malagasy zay malagasy madiniky vahoaka reto ane orefy nindroanany fody enao orefy zegny mila vonjy Philobert sa tsy enao orefy ino ma fivolagnandrozy Antananarivo zozoro ko tsy enao zozoro aloha ataoko amile aizanao izy velonindroanampody vahoaka tsy folaka fa milefitra zana zay to tsy hainao 33 millions population malagasy tsy folaka anareo fa milefitra fo raha jiaby misy farany o sokla DDSP à son âme donc niany anareo tratra farany miambesa io izy karaha misy nationalité français na ino tsy avy amin'ny France lavana izy fa izy midoko Dubai anao zao ny vola aminaka honorable mila vonjy Philobert kakatara zegny ay tsisy kakazo maniry karakory na avy any bobabony malagasy na avy any apetrako aminao boka fagnotanigna zava karakory na avy any bobab Madagasikara na avy any a Dubai koatsy nareo taona ondrigna izy nagnainy vola mena mirafidrafitra lafinao Dubai ao baka Madagasikara Dubai zegny ni mila vonjy Philobert artificiel tanàna namboary fa tanàna tsisy raha inona avy any Ravatomanga nangalan-drano velona mpagnano vivy inona avy any Ravatomanga nandeha nanangana trano fagnanaovagna
mise en bouteille rano aminay Ambatondra Vavy ery parce que andeha lafindroa Arabie Saoudite à Qatar parce que agny tsisy rano. Tsy hainao en Arabie Saoudite ambarako anao rano lafilafo ny pétrole. Tsy hainao à Qatar même chose, rano lafilafo ny pétrole parce que raha zay tsisy amindreo agny. Fa aza mandriboribo vahoaky nefa niembesa io koa nareo mangina koa karaha nataon'ny vahoaka nanginy. Zo mambaranareo ny miafatafatra ny mandresy aza magnano apasy mandeha la guerre avao. Tsy haiko anao na mizaha film western na tsy mizaha fa za tia film western parce que misy langage maro film western ary misy parole vocabulaire incroyable atiavako mizaha western. Karakory ataony apasy mandeha la guerre ro magnagny ro mipody tsy hainao ro resy tsy hainao ro mandresy fa ro toujours dans la joie. Kenareo koa fa voa militaire koa membesa io koa. Raha 777B 777 ndre anao mandiniky monsieur le député Milavondry Philobert ministre ny transport aérien ve gn'andrake premier ministre ndraiky président république tsy ahay. Moi avocat du diable anao tsy mamango zame vadia page hafa koa araiky za mitodika amitsika côté amaraparagako izy afagnano izy koa boka rozy io andeha hagnano fititezam-paritry koa boka rozy io andeha hagnadio tegna zay boka raha misy izy io hoe excuse-ndreo boka zio be d'entrée ndreo amin'ny faritry boka zio hoe zay ka be miparitry le dénimisation ndraha mondrika androty zay boka be d'entrée ndreo zio andeha amin'ny faritry agny hoe hagnano zay ka be miatoko zay mijery zay. Anareo koa mitia côtier anareo andeha hagnano fititezam-paritry vandivandy anareo io raha roe fongatany telo laminareo koa sakinareo nagnano zegny mitia zay côtier nareo ataova foagna adosoa io décret 73 014 73 015 io foagna io nataony Ramanatsoa io baka apitra amizay état fédéral. Io aezako fa nareo mitia Madagasikara fa tanky io décret nataony Ramanatsoa 73 014 73 015 io tsy foagna anareo kaza mandeha mavandy aminay agny hoe andeha karaha io ne nataony zalahy igny nagnano avatory oh état fédéral oh zay hoe karaha ty aia izy io tembony ankatafa nanginy tsisy raha sakiny volagniny mikasiky ny autonome tsisy raha sakiny volagniny mikasiky ny état fédéral tsisy raha sakiny volagniny mikasiky budget provinciaux ny mekimeky ro andenga la place parce que 2 ans za tegna mangataka aminao monsieur le président mes respects mon colonel Michael ameza territoire militaire zo zahako ro agnena baka nagnino raha valimanagna zao tsy masaky mivolagna zegny hoe allo atao directoire militaire nefa nizy edy nagnarazy ety amin'izy nilefa
Izy lefa 2009 ane nagnano déclaration territoire militaire. Na ino izy niany tsy masaky mitaky zegny. Na ino izy niany tsy masaky mivolagna zegny. Fa hoe andeha gnano zaiky abeny atoko. Andeha aminay avaratra agny. Io ne le volanko aminareo atsika avaratra agny ataondreo le plus couillon de Madagascar. Atsika misy ajery mifoaza. Zegny raha valimanagna zegny efa to nialy. Nda io tsy nialy fa nadoso. Azao nagnadoso izy atsika vahoaka. Niaraka amity malfaiteur teto rajojo. Niany atsika ndribiribendreo koa amy tanitsika agny. Mbola hoe anditandregny raha valimanagna zegny avy fotony nampiasa zay teto oui mariny nampiasa anareo izy parce que izy mitady pesosy nampihinatsika raha tsara izy fa pesosy namena anareo karama niany firy izy niala tamy plasiny ndraiky nahenareo izy ndraiky nizahanareo izy mba diny anareo baka ry vahoaka malagasy. Ireo koa mitia Madagasikara mary. Na ino reo zao tsy enika amy plasy reo tokony magnamboatra. Reo tokony magnano raha. Fa reo ande lingilingy. Ande nkadalatsika koa. Mary volagna asimo. Rafozany Rajoelina ane io e. Rafozany Rajoelina io nandeha izy nandeha ie. Fa nambarako teto raha zegny. Fa aza kadalegna atsika. Atsika zao ndi kadalendreo 14 décembre. Rodogny edy atsika zo. Baka avaratra agny izy andeha niany izy baka niany izy andeha aminay ao. Mandehana aminay ao fa hozognony eno koa mandeha aminay ao. Tamin'ny anapaviko naty nagnasarina avy reo nandehary andeha mangy nagnasarina agnankitamby na ino reo baka zao tsoy tembony ankatafo tsisy nasaky. Nitsanga anke hoe mitaky tribunal jusqu'à niana mareny tety. Azovy tamindreo président telo mifanesy tafara tsy nangala tany aminay Ambaribe eo. Reo telo tafara reo misy tany aminay eo. Ary tsy tany eliely. Zinky anareo mbola ndeha fo. Bon voyage. Zay an-tanàna eto. Ndoko boko mare koa andeha leny ranomasinareo, andeha leny taninareo, jus-nareo jiaby ananasinareo jiaby agny, andeha tony jus alafiny en Afrique du Sud, alafiny aminareo eo, anareo boko zay mihina jus nitiko. Mampitombo fanagnana anazy anareo amizegny. Izy boko tsy mahay nareo. Za tsy mbola hoe za tsy te olo, fa le toetragny tsy atiavako olo. Le toetragny tsy atiavako olo. Za olo koa fa nagnambany tanindrazana raiky aminaka izy hoaniko. Fagnabadoagna raha ataondreo zegny. Fagnambaniagna zegny. Parce que atsika côté hitandreo fa couillon. Tegny atsika zao ndeha 14 décembre. Zafady za ndeha hagnano fety. 14 décembre zegny za fa mizaha firy dokotry ny divineko, firy zanaka miambigny dividiko, tomate garabaraiky, poivre telo kapoaka, 24-25 za mihina astere. Mais oui. Azovy amindreo zio io. Volagna apetrako ndraiky aminao, député mila vonjy Philobert.
tsy haiko anao na fa nandeha l'étranger fa za tsy enky nahita Rio de Janeiro ke misy plage privé, Casablanca ke plage privé, anao député ho anao mba volagna ministre ny tourisme fa tsy mety zegny. Mbo avy mba betsaka mamarigna izy baka io hely fo raha hely fo andeha volagniko. Aramena ry teteky fa tsy azo andianagna ane raha zegny ambarako anareo aramena io mbo iseka ry aia amy surcouf ampora ry atsika Diego farany ndeka atsika koa taratara za masaky mivola io surcouf mbo alendreo devant surcouf io tsy azo esena mbo avy zegny atsika Diego io zavanareo raha volagniny zoky be zegny zay ty taloha io amy Jalaksymine io amy fasiny surcouf io tany fisene ko rano samonta zay zay miseky teo zay tsy mila mandeha ramena ranomasy araiky fo zay miseky teo tamy surcouf teo amy Jalaksymine io sambo tratra tamy Jamala io mbo avy ataondreo zay io volaniko aminareo alendreo surcouf place propriété privée amy fasiny surcouf tsy azo isegna io nareo sitry atsika mba tonga avasaigny izy koa ro mitetsika côtier volaniko masakero amy vola foagnandreo io décret 73 014 73 015 io foagna apitra état fédéral ova amizay le constitution nanomboky izy raha valy managna volagninareo io nipetraka teo tsisy constitution manjary zany eteto nitaky maro ane ray aman-dreny olobe mitaky ampiara le constitution nataony Ratsiraka paix à son âme farany mbola igny constitution légale et valable au niveau des Nations Unies miala zay constitution miaro ro magnapetraka ro iadagnandreo point barre. Tsy haiko ranotra fa zay fa kam mandeha ramena zay misika amy surcouf io fasy io amy Jalaksymine sambony tratra tamy Jamala io oui zay septemporny Diego io même nosy be io volaniko zay seky teo porny nosy be io fara io koa misy dimy voalohany nasaky miplonge baka agnabony fara amy porny nosy be io agnatiny dimy io za io porny Ambarivo be io niany tsisy raha manjary ataondreo ro boko andeha hagnano zakabe-ny atoko tokony ino atoko andina zay andeha hagnano vampira aminay koa andeha tsetry lavaniny deja zay fa ravoravo ny foagnana ny tsy haiko ny lavany igny merci amy président Michael fa niany koa nareo andeha nirobaka zay any koa andre biriby zay atsika Diego misy ajery zay raha ambarako anareo atsika varitra misy ajiry fa atsika ty ataon'olo kodona ondranagna vegnantety nefa io kabaro zay ty sika pokasena Ambarivo be io amy vavady be stade io zay seky teo no reniko za ty seky pokase zay olo mahay za zay mody bakary masy jiaby mena karaha olo nina Jamala zay ty tsy mijery nandeha ndilo anday ranomasy araiky fo zay miseky pokase io atafeny botra atafeny orange ambany io kamvera io ke atsika mba misy ajiry iky fa nefa iky zay fagnambaniagna atsika io takitsika ro koa mity atsika ataovandreo taratasy maza
ro zao ne ndevola karaha io ne nataondreo nagnano ino toro avatoro nakadalendreo tsika mitaky ny état fédéral ny fazakatena paritra ny fazakana zegny hoe aia izy io na saky mivolagna zegny izy karaha président amin'ny assemblée izy io saky mivolagna zegny amin'ny assemblée ao zao tse tembony akatafo karaha nataony tamin'ino Basy Toliara ro jiaby baka tamy firaisankina atao Basy Toliara atsekena karaky aia ro zio io sakindreo mikoragna Basy Toliara sakindreo mikoragna Ambatovy izy Marc Ravalomanana io agnisany nampitrika Ambatovy za tsy mivola tsy te olo fa jery tsy manjary tsy mamango amizoko be aza ndevozy aza mbanibaniagna aza botobotoegna ny vahoaka malagasy efa soja be anao ray aman-dreny pitramplasinao amizay te zany ankizy efa votombo ny taranaka atsika tsy mety misy jery ry avako aby incroyable 5 fois atsika nagna révolution dikan'izegny atsika zao hiditra amy 5e république mbola même rythme même cadence même chanson teo ihany teo zizirany zanambavy tasomena lakolosiny mon père galon fa tsy aby baka asa mbotibagna ndraiky bangala aby migalongalagna ao ambario be maragnatsika izy etse papa za zala tiako zala olo amin'ny ambario be ao tsy vitany tanàna anaka tiako abako mpitondra zay ao tiako mino atiavako ro miaraka miasa amy vazaha fagnapiagnandreo i vazaha isoragna ny mena sofigny les oreilles ambario be ino raha misy zo ambarako anao misy 15 hectares kelikeliky apara agny fa za miambigny dossier io handeha miaigna vahiny ino amizay to ndreto vahiny reto azagnahary nino loatra zalara nataonareo ambario be nay ty ino ma raha tsy matynareo amin'ny ambario be za ko za mangataka indépendant atsika ambario be koa mety mangataka indépendant droit tsika ne zegny atsika province ny Diego managna droit tsika mangataka indépendant kofa tsy amezandreo tsy vahandreo io décret 73 014 73 015 angatatsika indépendant tsika miala nino ma raha tsisy amitsika varatra agny nino oleka tsika botobotendreo vetivetaindreo hangalarandreo gnanaovandreo velitegna hangorognandreo aregnandreo non fa za ko ambario be etsy hoe zalahy tamin'ny ete nizaragna kapoaka Nestlé 127 personnel tamy la mairie Nestlé zagnahary anao zagnahary satry magnova monde entier ty alfasa safodrano zagnahary ampidiana sambony hoe magnondragn'olo aroeroe biby aroere samy miala zay gny rebaka mbola rebaka fa empaka zay raha mba atako aminao zagnahary mba tandrignesa za tamin'ny ete 127 personnel ny commune nizaragna boîte Nestlé
Tcheko no moaly zigny, tcheko foko moaly zigny. Nizaregna pastèque ny tchèque madiniky. Oh baba. Niany. Non, marigny ndraiky nindroko ro niany zara dentifrice ndraiky brosse à dents. Parce que nigaka ronono Nestlé. Nihina pastèque. Normal. Ro tseky ro ne miantra l'école hoe kofa baka mihina magnino, mila brosse nify. Ah là là. Monsieur Aliabouda, anao kaza miala eo za mavandindreo zegny Aliabouda. Anao pitra eo fo. Ory avako aby. Hein? Normal ro zareo brosse à dents ndraiky dentifrice. Baka ro ny brosse nify. Madio ny nifinay. Mamirapiratra iry rehefa mitsiky izahay. Bravo. Aza la. Aza gnahary. Za tsy mahay firy mera Madagasikara. Asa mba misy mera magnano karaha meranay io quelque part à Madagasikara agny. Sa fe nino? Zaregna boîte Nestlé, zaregna pastèque, zaregna dentifrice ndraiky brosse à dents. Takalina amizay 15 hectares tany. Oh manafo. Bravo. Ah, tiako fitondran-dra Jojo mbola mitoy le tsy maty vola voan-kipo. Am Noël naroasa izara ino koa. Izara sio baka itateragna rano. Parce que fa nahazo brosse à dents. Sa izara kapoaka. Anaovagna homokomoko. Non, raha marigna ane mbariko anareo zegny. Meranay ndraiky association vazaha tsy haiko baka ia. Nandeha nizara dentifrice. Aroe ndraiky brosse à dents aroe. Amitsaiky an-tanàna. Fa lafo mare dentifrice Ambaribe agny zalahy. Franchement. Non. Atsika mananjanaka mipetraka andafy. Atsika zanaka an'Ambaribe eto zany volagny. Atsika koa fa andeha Ambaribe. Ataova maromaro brosse à dents ndraiky dentifrice. Lafo raha io amitsika ao e. Non, araiky igny am 31 décembre ro mety mizara kapoty. Là. Ah oui, monsieur le maire, Aliabouda 31 décembre. Zara kapoty ny ray aman-dreny baka tsy terateraka am 2026. Tsy ho azony sida. Ah là là. Za tsary nahita olo karaha io aminay agny. Nestlé, pastèque, dentifrice ndraiky brosse à dents. Andeha takalo tany 15 hectares. Oh maba. Za zala andeha ngondrana raha maromaro amin'ny conteneur. Fotony andafy eto boka. Anao koa magnano déclaration hoe raha tia ngondrako amin'ny conteneur fa déménagement. Anao tsy magnefa la douane. Tsy saky la douane angalagna taxe anao ary tsy magnefa. Parce que déménagement entana anao igny. Za zala habiko ndiody. Za ndiody io maro raha ndendesiko andizareko an-tanàna. Kezegny eto ka ivolagnatsika monsieur le maire Aliabouda. Fin d'année maire. Ambaribe ny ray aman-dreny ny vantobanto ny dadin'olo ny mama sosy ny papa sosy.
Zarakapote baka tsy azony sida tsy miterateraka 2026 mba miegny nombaran'olo voan'ny sida amitsika mbario be. Ah non, franchement, franchement, anareo magnano olo con, vraiment con sa anareo ny con. Sitraka tsy magnano karaza. Tsy karaha nde hagnano raha itokizan'olo anareo. Sitraka tsy magnano karaza. Aiza la terrain basket ndenao tsenky nandeha l'école za matoky Aliabody. Lycée-nay io fa nisy terrain basket. Andra nagnanaovany ratsiraka lycée io fa nisy terrain basket io. Fa noho tsy fagnajanareo mpagnano politique ny raha vitan'olo naty terrain basket io. Ina nataondre Aliabody ndraiky le association tsy haiko IAM. Za ndraiky félicité aminareo ndraiky. Nivokarinareo, namboarinareo, nipindarinareo le basket, terrain basket amin'ny lycée. Fa izy heureusement tsy natao couleur orange Sersoni ndraiky ndraiky vitiny Sersoi fo koa tsy zegny. Raha Jojo koa tio za nasaky ny fanta couleur orange raha Jojo navy nagnano inauguration terrain fa tio juste natao rénovation nandeha nagnanaova inauguration. Aza laboko atsika ty andeha non, aza atao zegny roza laboko fa ro maheraha ro niantra. Mampalahelo nino vandindreo zegny Aliabody. Continuer. Toiza fa tsara. Zala ke tsy koragna mandeha fa amin'ny Ambaribe ao développement miavansy. Tsisy commune na préfecture miavansy amin'ny développement mandilitra amin'ny Ambaribe. Tany nde takalo pastèque Nestlé dentifrice procédant 15 hectares. Zala tiako raha ty zala. Ke zegny izy ry avako aby mandinia atsika fa atsika ataon'olo l'escalier. Atsika ataon'olo fitaovagna familioman-tegna. Aregna atsika richesse tsika ambanimbanindro atsika. Atsika nimendro hely fa ro mazo be. Asa azonareo raha tiako volagny. Atsika nampinany ny fromage, atsika nampinany ny yaourt, atsika nampigany ny jus, atsika nampigany limonade, etc. Fa io tsy zara vola miliara anazy aminareo vahoaka, anareo mandry sa magnino? Magnino afy? Sa anganon dadiko hoe mandry va tavaratry mandry va. Tsy mandry zara valo, tsy mandry. Ino tsy mampandra anareo? Anao milahavy magnano zay ka be nantoko e. Zala ke zegny izy ry avako aby ambava ao mampo mieritreritry fa mandinia atsika e mieritreretra hoy zizihira igny azo mamira Jean Rigaud mandinia mieritreretra fa ho avy rozy io zamina rozy io mahita vola agnanaovana fititezam-paritry, mahita vola tsy hainao baka eza ondro vola ro tsy miasa ro tsisy nino fa ro ndraiky mavita mitety faty amana miliara.
tsy manontany tegna nareo amizay ke zegny izy ke magnano velomantsika jiaby samy mandry mifoa samy mandry mionga ho zay ankarana tsara ny maro fa aza mifangalabady olobe ne zay sitraka ndesigny mandry zegny ry avako aby tsy tramon'tsaigny tsy lapany fagnahy fa ny hilananane ny zarizarenay aminareo andesitsika jiaby mandiniky hoe andeha iama i Madagasikara ty velomantsika jiaby